Sanibonani, igama lami ngu-Amathula. Sizokwenza isibonelo ngezindlela zokubeka imibala. Kumdlalo owodwa, ikhodi lenziwa ngumdlali owodwa. Kusetshenziswa imibala ehlukile, umenzi makhodi, kanye nomunye umdlali code breaker ozama ukuqagela le code. Umenzi makhodi unikeza isu ngokuthi ngabe imibala ilungile futhi ime ngendlela. Imibala engaba khona ngu-blue. Ngizodobela le mibala lena ngayo le mibala lena yakhona u-blue, sibe no-yellow, dobela ngombala o-yellow, sibe no-white omhlophe, dobela ngombala omhlophe, sibe no-red, kudobela ngombala obomvu, sibe no-orange, kudobela ngombala o-orange nawo, bese kugcina siba no-color o-green. Mangaki ama-color codes amane angenziwa uma imibala ingeke iphindiwe? Umbuzo yilowo. Nje lokhu okushiwo ekuqaleni akusenasidingo-ke manje. Uma ngabe sikhetha awuthi sibone ukuthi imibala mingaki lana. Awuthi sibale 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bese-ke sizokhetha ewu-4 yawo. Mangithi ama-color codes amane angenziwa uma imibala ingeke iphindiwe. Bese-ke njengoba lawa kungama-codes, ngizocabangela ukuthi ekutheni u-blue ngizothi ngu-B, u-red yena ngizothi ngo-R, ngizombiza ngo-R, u-yellow ngizombiza ngo-Y, bese-ke ukugcina u-green ngizombiza ngo-G. Ukuthi lokhu kuhlukile ku-G, i-green, no-red, no-yellow, no-blue. Sizocabangela ukuthi lawa akusiyo ama-code afanayo. Nanoma sikhethe imibala emine efanayo, sizocabangela ekutheni lawa ngama-codes amabili ahlukene. Kunomqondo ngoba sisebenzise ngama-codes. Ngakho-ke lawa ama-codes ahlukile. Lokhu kungabhalwa njengama-codes amabili ahlukile. Nanoma sikhethe imibala efanayo, kodwa-ke siyayibeka ngendlela ehlukile engafani. Manje-ke asicabangele ngezindlela ezahlukile zokuqoka imibala. Asithi sine-slot lana, ilot ezine kanjena. Okokuqala, ku-slot sokuqala lana asiqoke amakhala okwamanje sinemibala engu-6 lana. Ngakho-ke kuzoba nendlela eziwu-6 ezahlukile zale slot. Asibeke u-6 lana. Manje basitshela ukuthi akumelanga siphinde imibala. Manje-ke nanoma yiphi imibala esizoba nayo lana, sizothatha kule mibala lena eminye enikiwe. Manje-ke ngoba sikhiphe lo mbala lona, ngakho-ke sizosala nongaki manje, ngoba-ke manje sesikhiphe lo mbala owodwa kule slot lezo u-6, sesizosala nemibala engu-5 ngoba owodwa sowuphumile loya noku-6, sizosala nemibala engu-5. Bese-ke lana ku-slot lesi sesithathu sesisebenzise imibala emibili. Ngakho-ke sekusele imibala ewu-4. Bese ku-slot lesokugcina sisebenzise imibala engu-3. Ngakho-ke sekusala imibala engu-3. Manje-ke uma sicabanga ngayo yonke imibala, futhi kumele ube nendaba nokuthi zime kanjani i-order yazo. Sithe lokhu kuhlukile kunalokhuya, lokhu phezulu kuhlukile kunalokhu phansi. Lokhu lena yi-permutation ehlukile kunaleyana. Manje-ke wonke ama-permutation ahlukile lana. Uma uqoka imibala emine emibaleni eyisithupha lana, kuzoba ngu-6. Awuthi-ke uma
sibhalelana. Kuzoba ngu-6 bese siba no-5 bese siba no-4 kanye no-3 bese-ke lokho sizokuphinda u-6 ophinda ngo-5 unika u-30 uphinda ngo-4 bese-ke u-4 uphinda ngo-3 yena uzokunikeza u-12 bese-ke kuzoba ngu-30 uphinda ngo-12 lokho kuzokunikeza u-360 yemibala emine yama-codes.